Асиашвили, Тилжан Мазухов, Рухшимин Тамашафат, Шабу Шахпили Жата, Раблайхан Жумабек, Тилжан Мазухов, Есеп Тенисте, Бірде-бір, команда капитана. Нәтиже беріп отыр, мына жерде біз Аблайхан Жумабектің пасын атап өтуіміз керек. Әріптесін жақсы көрді. Пасы қате, әріптесіне дұрыс жетпеді. Громыко, жақсы пас, Хоспель. Хоспель ортаға қалдырды! Руслан Юденков! Қайсар командасын бүгінгі матчта екінші рет. Юденков, белорусиялық жартылай қорғаушы. Хоспельдің пасы қандай керемет, шіркін. Аяғына дейін күтті, өзі кеткен жоқ. Хоспель негізі өзіне де тебуге болатын еді. Василий Хоспельді. Рахмуш қосат, ал жақыныш депше, міне осы жерге ұшады. Және гол! Бірде бір! Керемет айып тобы, және Тараз бас тең болды. Сумдық гол! Антонио Жаколиш! Ромеро! Ромеро! Допқа жетті! Үлгерді! Бірақ Шахтерде толғымен қайттатқа қарай Дорни Ромеро қақпаға соққызды! Соқтақ Рақтөбелік Термаштың 70-ші минутында! Сының ойыншысы алға қандай ғажап бас! Таларда Абадан жылдамырақ допқа жетті! Төлеубайдан Айлас Насырды ешкінге бас берген жоқ, ортаға ойысты да алыс тоғыздыққа соққы Цуприко. Якыш жақтырды. Сонымен соққы және гол! 2-2! Мәссаған қандай матч! Керемет! Керемет! Тұран 10 ойыншы мен жүріп Тараз басын теңестірді. Мәссаған міне жігер, міне намыс. Жаңағы сәтте Елмай ойыншына қызағаз бергенде бұндай болармайды. Бұл жерде енді Тұранның намысы, жігері және Ринат Әлеуовтің командасы